АллахӀан бу хастам. Муьлха адамийн дахарехь ирс дохош дерг шен дегӀ, шен дахар кхечуьнца дустар ду. Хазаллица, бахамца, балхаца, хӀусамаца, муьлха АллахӀа делла долчу ниӀматца. Масалан, АллахӀа цунна делла, суна ца делла. Ахь тергал ма де и тайпа дустарш. ХӀунда? ХӀунда аьлча массарна рицкъ луш верг АллахӀ ма ву, АллахӀ ма ву нийсо еш, АллахӀ ма ву дика хууш, АллахӀ ма ву рицкъ луш, ницкъ берг. Оцу дустарш адамийн дахар сингаттаме до, гӀайгӀане до. Цхьаволчеран массо а хӀума долуш ду реза хилар доцург. Цундела цуьнан дерриге ниӀмат цунна дуьхьал долу. Ма де тергал и дустарш. Нагахь санна дуста хьо лууш валахь, ахь дуста, ахьа, сан ваша, ахьа, сан йиша, кешнашка дӀавахьа, лийчо охьавиллинчуьнца, дӀо цомгуш болчаьрца. Ахь хӀунда ца дуста цомгуш лазарца волчунний, могуш-маьрша волчу хьайний юккъехь? АллахӀан хастам бан ца беза тӀаккха? Цундела ирсан догӀанашх ду хьайн долчун АллахӀан хастам бар, хьайн доцург цуьнга дехар, цо хьайна деллачун реза воцуш хьо ца хилар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалам, омар дина хьайл лахарчуьнга хьажарца, АллахӀа делла долчу ниӀматан пусар дархьама. Я АллахӀ, хастам бу хьуна хьо реза хиллалц, хьо реза хилчий а, хьо реза хиллачул тӀаьхьа а. АллахӀа Ӏалашдойла шу.